Dzisiaj zaczynamy 4. Fazbear Fright. Książką 13, że jakby źle nie było, zawsze może być gorzej. Zanim zaczniemy, jedno inne ogłoszenie w temacie. W grudniu wychodzi trzeci i ostatni komiks z trylogii książkowej. Ale to nie koniec, bo Scholastic zaczyna pracę nad następnym projektem. Komiksy z Fazbear Frights, pierwszy zapowiedziany już na maj przyszłego roku. Historie nie będą tak samo ułożone jak w książkach, więc pierwszy komiks pokaże nam w pułapce Into the Pit Piękną być, To Be Beautiful z pierwszej książki, a także wyprzedane out of stock z drugiej książki. Spring Bonnie, Eleanor, Plushtrap. Nie wiemy jeszcze, ile zrobią komiksów, czy wszystkie historie zostaną pokazane. Nie wiemy też, co zrobimy ze Stitch Wrightem, ale o tym przekonamy się w maju. Głównym bohaterem historii jest Pete Dinglewood. Dzieciak prowadził w miarę spokojne życie, aż do rozwodu jego rodziców, a później stał się bardzo agresywny. Zrzucili na niego masę obowiązków, rolę głowy domu, choć miał zaledwie 16 lat. Musiał cały czas opiekować się swoim młodszym bratem Chuckiem i dlatego go znienawidził, choć wcześniej się dogadywali. Pete chce wrócić do normalnego życia, chce łazić ze znajomymi, ale teraz to niemożliwe. Mieszkają z matką, która próbuje wszystko złożyć do kupy, ale nie jest im łatwo. Ojciec wciąż mieszka w okolicy, ale nie mają ze sobą dużego kontaktu. Jest parę innych postaci, jak Maria Rodriguez, przyjaciółka Pita, która mu się podoba. Jest też sporo drobnych, nieistotnych postaci. Nauczyciele, koledzy z klasy itd. Pete podpiera ścianę we Freddy Fazbear's Pizza. Chuck chciał spotkać się ze znajomymi, a Pete musiał go w tym czasie pilnować. Nie podobało mu się to oczywiście, ale nie miał wyboru. Podsłuchał jednak rozmowę pracowników na temat Foxiego, który podobno zepsuty siedział na zapleczu. Dodał mu pomysł. Kiedy Chuck na chwilę odszedł od swoich przyjaciół, Pete złapał go za rękę, zatargał w jeden z korytarzy do personelu prosto do warsztatu z tym robotem. Dobrze wiedział, że Chuck boi się Foxiego. Pete był strasznie agresywny i dosłownie rzucił Chucka na scenę Foxiego, a potem podszedł do konsoli i włączył robota. Chuckowi udało się jednak wyrwać, uciec z tego pokoju, zanim robot w ogóle wysunął się i pojawił w pełnej okazałości na scenie. Możesz zostać piratem, ale najpierw musisz stracić oko i dłoń. Powtarzał robot. Zaciął się, powtarzał tylko to jedno zdanie w kółko, nic więcej. Robot był uszkodzony w wielu miejscach i wyglądał przerażająco nawet dla 16-letniego Pita. Szybko wyszedł. Ktoś mógł go znaleźć, a i tak nie miał powodu tutaj być. Chuck już uciekł. Gdy wrócili do domu, nie powiedzieli o tym mamie. Pete zakazał bratu o tym wspominać, choć ten próbował. Mama zaproponowała, że całą rodziną zgłoszą się jako dawcy organów, zrobią coś dobrego dla społeczeństwa, staną się bohaterami. Żadnemu z braci nie podobał się ten pomysł, ale mama i tak ich zapisała. Od następnego dnia na Pita zaczęła spadać fala dziwnych wypadków. Miał jakiś koszmar, którego nie pamiętał, ale z rana zwymiotował i był wyczerpany. W szkole przewrócił się, prawie dostał skalpelem w oko. Był u rzeźnika i jeden z noży spadł, prawie odcinając mu rękę. Następnego dnia wydarzyły się bardzo podobne wypadki. Najpierw leciała w jego kierunku piła mechaniczna obok placu budowy i zraniła go w rękę. To wydarzenie było dosyć wyjątkowe, bo jego ojciec wrócił do domu po pół roku. Nie wrócił na stałe, chciał pomóc w wychowywaniu własnych dzieci. Zabrał syna na ryby. Ale zrobił to dlatego, bo myślał, że Pete zaczął się samookaleczać, co bardzo go uraziło. To był zwyczajny wypadek i wiele osób mogło to zaświadczyć. Zdenerwowało go, że tata coś takiego w ogóle zasugerował. Ale podczas tej wycieczki wiatr zawiał silniej i haczyk innego rybaka dźgnął go w policzek, tuż pod okiem. Następny podobny wypadek. Gdy Chuck dowiedział się o wszystkich dziwnych wypadkach swojego brata, zaczął myśleć, że to klątwa. Pete przeprosił brata za to, że zaciągnął go do Foxiego, bo jeżeli to była kara za to, że tak się zachował, to miało zakończyć temat. Zawiązali rozejm, pogodzili się ze sobą i przez następny weekend znowu zaczęli się dobrze dogadywać. Później Pete opowiedział więcej o Foxym. Powtórzył jego słowa o ręce i o oku. Chuck uznał, że to musi być klątwa tego robota. Wszystko się zgadzało. Foxy dobierał się do części ciała Pita i chciał zrobić z niego swego następcę. Chuck był wielkim fanem gier komputerowych, RPGów i widział świat w kolorach bohaterów i złoczyńców. Uważał, że to nie koniec i Pete musiał skonfrontować się z finalnym bossem, Foxym. Ale to znowu wkurzyło Pita, było bez sensu dla niego. Pokłócili się i zerwali rozejm. Pete miał koszmar, realistyczny i przerażający, w którym robot wparował mu do pokoju, a potem rozwalił oko i rękę. Zorientował się, że ten sam koszmar miał poprzednich dni. Następnego dnia w szkole miał miejsce piracki jarmark, co zupełnie wkurzyło Pita. Na jarmarku klątwa dalej działała. Miał wyciągnąć jakiś przedmiot z dziury, ale to był prank, pułapka, w której jego ręka miała się zablokować. Problem polegał na tym, że pułapka nie chciała zejść z jego ręki i musieli ją rozerwać. Wcześniej takich problemów nie było, a jego ręka zrobiła się po tym wszystkim sina. Zdezorientowany i zły uciekł, biegnąc przez różne stoiska, aż dostał strzałką w powiekę, czyli znowu w oko. Zadzwonił po Chucka z próbą o pomoc. Mieli spotkać się we Freddy Fazbear's Pizza i we dwójkę skonfrontować się z finalnym bossem. Ale gdy tylko wysłał tę wiadomość, wpadł pod ciężarówkę. Chuck dotarł do pizzerii, ale nigdzie nie znalazł Pita. Ślizgnął się do warsztatu, w którym znajdował się Foxy, ale tam też go nie było. Już miał wcisnąć przycisk start, ale zadzwonił jego telefon, to był jego ojciec. Chuck przyznał się, że uciekł ze szkoły, bo Pete go nagle potrzebował,
ale nie może go teraz znaleźć. A ojciec miał jednak nieprzyjemne informacje na temat jego brata. Jak się okazało, Pete zginął. Cała rodzina znalazła się na miejscu wypadku, ale lekarze nie mieli szans odratować dzieciaka. Ale to nie był koniec, bo ciało Pita umarło, ale jego świadomość go nie opuściła i przytomny znalazł się na stole operacyjnym. Nie mógł nic mówić, nie czuł swojego ciała. Lekarze zajmowali się umrlakiem, a oczy Pita nie chciały się zamknąć. Jak już ustaliliśmy, Pete był dawcą organów, mama go do tego zgłosiła i ktoś bardzo potrzebował ręki i oka. To była kontynuacja klątwy Foxy'ego, miał zostać piratem. Miesiąc później Chuck wrócił do pizzerii Freddy'ego. Chciał skonfrontować się z Foxym, chciał zrozumieć, co naprawdę wydarzyło się z jego bratem. Oczywiście bał się. Foxy był dla niego straszny, ale i tak postanowił spróbować i to był drugi raz, kiedy wszedł do tego warsztatu. Kliknął przycisk start, ale nic się nie wydarzyło. Panowała całkowita cisza. Tak kończy się historia. Dosyć mocny wątek, bo tematem było faktyczne rozczłonkowanie dzieciaka. Regularnie pojawiły się jakieś straszne opisy, nieprzyjemne skaleczenia. Był też przytomny Pete na stole operacyjnym, ale przynajmniej nie kroili go na żywo, bo nie czuł swojego ciała. Tyle. Historia buduje się w miarę podobny sposób do pierwszej książki z trylogii, bo w obu przypadkach wstęp zaczyna się od wydarzenia ze środka książki. Przez moment widzimy atak Foxy'ego na protagonistę, a zaraz potem cofamy się do początku, dowiadujemy się, kim postacie są, czemu znalazły się w takiej sytuacji w ogóle. Wydaje mi się, że to było umyślne nawiązanie, w obu miejscach zaczynamy faktycznie od Foxy'ego. Można powiedzieć, że historia Wybór też działa w podobny sposób, ale tam było to na zmianę. Raz przeszłość, raz teraźniejszość. Też chciałbym powiedzieć, rezygnuję z tej całej kategoryzacji historii. Na początku wydawało mi się to dosyć ciekawe, ale im dalej w to idę, tym bardziej czuję, że traci to sens. Na początku zwracam uwagę na podobny styl pisania pomiędzy pierwszą i drugą książką, potem wyskoczyłem z tym remake'iem FNAF, który zupełnie nie pasuje do oryginalnej idei. Też niedawno zwróciłem uwagę, że historia Eleanor też pasuje pod remake FNAFa, bo mówimy o funtime animatroniku przejmującym nasze ciało. Bardzo podobny schemat, ale zupełnie inne wykonanie i motywacje. Podobało mi się to porównanie, dlatego też kończę z tym. Ale mogę powiedzieć, że jak oceniam tę historię, była w miarę ciekawa, nie przypominała poprzedniej historii, dam jej 4. miejsce na teraz, trochę niżej niż Wybór. Dla Pita byłoby dobrze, gdyby rzeczywiście stracił oko i rękę. To byłoby coś strasznego oczywiście, ale przynajmniej by żył. Nie musiał wpadać pod samochód, nie musiał umierać, ale zastanawiam się, czy to rzeczywiście byłby koniec klątwy, bo chodziło o zostanie piratem. Więcej. Naprawdę boję się końcówki historii, momentu, w którym Chuck próbował włączyć tego robota, ale nic się nie wydarzyło. Po części cieszę się. Kiedy dzieciak wszedł do pokoju i nacisnął ten guzik, bałem się, że i on wpadnie pod wpływ tej klątwy, byłby następną ofiarą Foxy'ego. Ale na szczęście robota już tu nie ma. Ale czemu go nie ma? Jak było powiedziane, żeby zostać piratem, musisz stracić rękę i oko. Boję się tego, że Pete stał się piratem. Został dawcą organu, więc stracił rękę i oko i może Foxy zabrał jego ciało niedługo później. Znalazł sobie następcę i te zwłoki stoją teraz na scenie. To byłoby przerażające. Nie ma tu silnych dowodów, ale coś takiego jest możliwe. I dlatego zastanawiam się, czy gdyby Pete przeżył utratę tych 2 części ciała, czy to byłby koniec? Czy może Foxy wciąż czegoś by od niego chciał? To jest pytanie. Historia nie nawiązuje do żadnej mechaniki, czy żadnego wątku związanego z Foxym. To nie jest remake FNAF, choć po części remake Srebrnych Oczu. Tyle, że teraz mówimy o żółtych oczach, nie o srebrnych. Ale jest tu jedno powiązanie z fabułą gier, czyli obrażenie Foxy'ego. Jest zasugerowane, że Foxy nie miał tych obrażeń wcześniej, a dopiero później je dostał. Miał z początku zwyczajne ciało. Istniały pytania na temat tych obrażeń. Jedni ludzie mówili, że to był jakiś wypadek, inni uważali, że firma umyślnie dała mu takie zniszczone części, bo przez to wygląda bardziej jak pirat. Rockstar Foxy miał drewnianą nogę, ale Classic Foxy miał uszkodzony strój po prostu. Teoria mówiła, że Witheredy się z czasem naturalnie zniszczyły, ale kiedy Classic Foxy był tworzony, dostał takie samo obrażenie jak Wither. Bo to dziwne, że oba roboty mają podobne obrażenia. Historia podejść bliżej sugeruje, że tak nie było i obrażenia Foxy'ego są spowodowane jakimś konkretnym incydentem. Choć można się kłócić, nigdzie nie pojawiły się słowa Foxy został zniszczony, albo wcześniej nie było tych obrażeń, widzimy tylko słowa zniszczony Foxy i wiemy, że przeraziło to tylko Pita. Ale może zawsze taki był. Można się kłócić, ale to jest temat do dyskusji. Jak mówię tu już któryś raz, Fazbear Flies to wskazówki. Jeżeli na coś nas naprowadzają, to są na to dowody w grach. Ludzie mogą brać to out of order jako dowód, ale to nie jest taki prosty temat, wymaga dłuższego zastanowienia się. Może zrobię kiedyś jakiś dłuższy odcinek na cały ten temat. Jeśli jednak te obrażenia pojawiły się niedawno, zastanawiam mnie, co się stało. Coś sprawiło, że w tym warsztacie się znalazł w końcu. Może Pete nie był jego pierwszą ofiarą, może klątwa spadła na kogoś innego, a Foxy uszkodził się, gdy uciekł z lokacji i atakował części ciała swojej poprzedniej ofiary. Dopiero później trafił do warsztatu. Jednym z powodów było prawdopodobnie to, że robot się zaciął, cały czas powtarzał te jedne konkretne słowa, więc ktoś te słowa słyszał i ten ktoś mógł być atakowany. To jest ciekawy temat, można się zastanowić, ale nie znamy żadnych konkretów.
No dzisiaj to tyle, więc dziękuję wam za oglądanie. Podobała wam się historia Foxiego? Zapraszam do zostawienia swoich własnych przemyśleń w komentarzu i spróbuję odpowiedzieć na niektóre z nich, więc do zobaczenia poniżej.